lingsir Palungguh Cokor Déwa. Dados pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa. Mangdané déwék titiang prasida tangkil ring ajeng waktu. Napi minab wénten pawecana? Kémaon asapuniki. Sapatangkilan titiang gumanti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Dados matiosan pisan tata wedana druwé. Napi minab wénten sungsut ring sajeroning angga? Yén nirgamayang titiang, waluya sakadi Sang Hyang Surya, liniput dening lamad. Rengrem téjan Palungguh Cokor Déwa. Paman Agung. Inggih titiang. Melah pesan buat sapanangkilan Paman semeng né jani. Paman nyén sida tangkil di ajeng gelah. Tur maning sida Paman ngetos kénkén swabawan gelah. Sing lempas buat panarkan Paman. Tan bina cara i surya kakemkem ban i bulan. Malih makadi anaké jenak, malih makadi anaké remrem, apa ning ranayang. Tumirip Paman nengsap. Apan gelah éling tekéning pamargin gelah ané suba liwat. Sing ada lén pariundukan yadi Diah Nawang Sari. Paman suba nawang. Yén tuah gegelan gelah malu yadi nyén Nawang Sari. Suba rasa jangkep wewilangan, nanging tan prasida jangkep alaki rabi. Ngantos nyén gelah ngawiletin pasiwamaran. Kasor gelah di pasiwamaran. Tur maning yadi Nawang Sari jangkep makurenan ka jagat Ratna Dwipa. Apan rasa pindo ping telu gelah kakasorang mawetu jengah yata erang kayun gelah. Ulih kénkén ban ngingkinang winaya pang prasida san ngamatiang somahné yadi Nawang Sari. Malaksana Paman. Tur maning ri sapalaksanan Paman sida mapikolih mati somahné yadi Nawang Sari. Disubané mati cagar nyén kayun gelah lakar jangkep makurenan. Wala disubané pada penak gelah yadi Nawang Sari nuek angga masatia tekéning somah yané. Néné ngawinang sungsut kayun gelah kayang jani nyén Paman. Déwagung. Dados malih Palungguh Cokor Déwa éling ring linggih Ida Hyang Déwa. Titiang sampun mawanti-wanti mumpung atur ring ajeng. Duaning Ida Hyang sampun néwata, sampun mawalik ring sajeroning Panca Maha Buta. Yan wantah tangkat titiang, titiang Déwagung. Sampunang pisan malih éling ring linggih Ida Hyang. Mangkin asapuniki antuk. Yan wantah kangkat yukti atur titiang, Palungguh Cokor Déwa pinaka murdaning jagat. Dangan antuk Palungguh Cokor Déwa jagi ngruruh anak istri sané siosan. Titiang gumanti jagi ngemit pamargi druwé. Melah pesan atur Paman yén kapikayun ban gelah. Misi mulan cara atur Paman. Yén gelah nyén ngalap rabi lénan kén yadi Nawang Sari sida élah. Apan rasa kuasa gelah dini di jagat Jongrang Wesi. Paman pang nawang pinaka unteng kayun gelah. Bendan nyén gelah mangguhin anak luh patuh gobané kén yadi Nawang Sari, rikala ditu mara ada kayun gelah ngalap rabi. Yén sing kéto sing ada kayun gelah ngalap rabi nyén Paman. Indayang mapikayun riin Ratu Déwagung Lingsir. Yan asapunika raris runtuh pawecana druwé ring déwék titiang. Tan gelisang lingsir Palungguh Cokor Déwa yan asapunika. Idep Paman kénkén. Mangkin asapuniki. Niki saking tulus baktin titiang ngatpada gumanti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Satmaka titiang ngaturang kuangen Ratu Déwagung. Punapi yén pianak titiang, ipun Yayu, jagi ngaturang ayah ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Déwa. Kénkén, Paman. Pinaka nyambung tuh Paman yata baktin Paman dini di Puri Jongrang Gusti. Pianak Paman Ayu pang sida nyandingin gelah ngawerat kéto hidup Paman. Nén malu nah. Da nyén Paman macager, Paman suba nawang. Apa buin suba ada putran gelah I Cening Bagus. Yadiastun sing putra ban gelah ngrupaka, patuh nyén ban gelah ngayastin. Kuala yén pariundukan pianak Paman lan manipuan baosang. Iringang gelah ka puri malu nggih. Yén asapunika durus-durus pesan. Ayo. Oh lala. Tan amat-amat liangé déwék ngiring sapamargin Ida Dwagung Putra. Ida maraga bagus. Alep i déwék lantas ganteng. Né pamekasné. Dini di Surya Dwipa, Ida wicaksana, wikan ngénterang jagat. Da mawinan jagaté trepti gilik saguluk paras-paros sapunaya. Né lantang lah nyama Bapak Bentar, yén bojak tangkil jeg bagian dori kelentang malu. Wau rauh Jayaprana. Nyén Jayaprana? Kéto pajalan ciné, agol ciné. Cang Jayaprana. Bener. Yén cang Jayaprana, ci nyaya cara patih Saung Galeng. Konslet ngorang Saung Galeng, Saung Galeng. Té nyén cang anggon Saung Galeng awak cara godoh embon ke kéto. Men ci nyén anggon Jayaprana. Té ci ya kéto mara. Nah, ngujang to jani uyutang. Pamekasné jani sing nak. I déwék dalam rangka pesta seni ka-19. Oh, ci pang nawang. Jani pesuang apa mirip ci gelang, gelang bareng-bareng. Yén ci apa kal pesuang ci? Cang menilai yén bo jelék anon ci jeg cang otomatis ora jelék. Nah, yén bo kéto kangguang wirama kal pesuang cang. Wirama. Oh, pang ada nimpalin ci kangguang ngamasang. Engkén? Apa orang ci? Cai ngamasang. Ih. Bungut paon cang tepukin ci. Sing nyak ngamasang, kangguang nartai. Cang arti cang nyak, oh, masanin. Artiang, artiang. Nah. Nasi bubuh mabe sambal. Jaji déwa pitung samudra cang liwatin, retayan cang ningeh wirama sorot dedaran. Kéngkén cang bengarti. Kena idup perlu makan, ini jaga artiang, nah, baluh penyongkok, toh. Oh, inggih, wawanin malih pisan. Nasi bubuh mabe sambal. Oh, inggih, wénten mangké nasi bubuh muasta tepeng. Riantukan nénten madué ulam kanggéang sambel. Kéngkén, cang mengerti. Jajagina atamas wadahin. Jajagina punika patutné genang ring bokor, nénten madué bokor kanggéang tames. Biu kayuna sakabulih. Nah, niki wénten mangkin biu sané tasak sakabulih. Mangda mabriak tasakipun, seka bantuk kabrit. Ada wani, ada tala. Wani punika wantah raka-raka, taluhipun wantah ulamnyane. Mangda jangkep dados asiki, dagingin saur. Ada emas, ada perak. Mas sareng perak punika wantah priasan Ida Dane, ritatkala Ida Dane pedek tangkil ka pura. Nenten madue mas sareng perak, kanggeyang semprotan. Bawang kasuna. Bawang sareng kesuna punika wantah basa-basa, ritatkala Ida Dane makarya lawar, mangda becik rasanipun, dagingin pleksin. Omang-omang di pasisi. Yukti-yukti genah omang-omang punika wantah ring posisi, yening ring gunung kuastanin bekecot. Aluh san cang arti gelingan. Apa aluh? Jeg ida-ida artiang ci gendingan cange. Para biu kayu nasak kabulih pang mabriak nasak sekeb aji kabrit. Bawang kesuna misi baso-baso, misi pleksin pada. Da ida-ida artiang. Artian gendingan cai cek jalan mula jeg dini ngoyong. Yen cang jeg suba 80% beneh to artian cang. Cai ngendingang cang artiang. Nah, engken yo artine to. Nasi bubur mabe sambel. Tukang tabuh suba magambel. Jaja gina tamas wadain. Praginane suba kapayasin. Biu kayu nasak abulih. Suba liu anake mabalih. Ada wani, ada taluh. Ada muani, ada luh. Ada mas, ada perak. Ada lengar, ada bonglak. Bani. Bawang kesuna. Bajang teruna. Omang-omang di pesisi. Ngeroman kisi-kisi. Biasa to. Artine hebat. Yen jemak ci penterjemah luar biasa ci. Men sing jeg ngelak ketat ba jeg jalan mula artine sing kanti ida-ida sing artiang. Sing pelih jaga taun ci melajahin tu ci. Jani gini nah. Nak jeg rasa indah seseorang tu berlainan. Oh, melenan saja, len gobo, len pekenahan, len dedemenan. Nah. Amen yen dedemenan ci soroh apa nih? Yen cang jeg len sorot ke barat-baratan demen cang. Nah, tu jelung. Soroh ke barat-baratan, pang dadi barat birit. Nah, jani sing dingang pamekas lagi dengan cang. Oh, nah, nah. Sendunya sebuah lagu yang dibawakan oleh bintang tamu kita. Televisi Republik Indonesia. Kali ini tampil di depan saudara-saudara sekalian dalam acara Aneka Karya Nusa Kambangan. Nah, Nusa Penida dong. Nusantara gitu, nah. Dalam acara Aneka Karya Nusantara. Kali ini, bintang tamu saudara Bentur hadir di depan saudara dalam lagunya yang berjudul Tenda Biru. Tenda Biru. Sebelum lagu ini saya nyanyikan, ikutilah dulu pesan-pesan berikut ini. Udah jadi dah laku nih. Eh, cang di TV cang balik. Kan pidan kal pesu Tenda Biru nih. Jani. Oke, berpacu dalam melodi. Ya ngalan mat ngantiang ben. Tak sengaja lewat depan rumahmu, ku melihat ada tenda biru dihiasi indahnya janur kuning. Hati bertanya, pernikahan siapa? Cintaku hanya kamu, cinta merah. wajahmu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangatku. Lihat pohon pisang, kalau berbuah hanya sekali. Itulah tandanya cintaku tak terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Wow, wow, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you more than tomorrow. Wow, I love you more than I can say. I love you more than I can say. Ngiler, ngiler, gosok kumis Bali. Sampunang ja adi marasa sangsaya. Apang siu Bali nyak majumu. Kamban batik mabintangan, punyan waru macanggah papat, uling cenik pangincangan, suba balu mara bakat. Olé, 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 olé. Olé, olé, olé. Punyan waru macanggah papat, meli bawang di Bualu, suba balu mara bakat, kéwala kang wang. Sayang, kulihat dari jauh rasa sayang, sayang. Kéto gendingan cangé pang tawang ci. Memang, memang, memang mentel. Sar. Nang iwasin. Prajani nguntul, kéngkén ja siapé matatu di bank. Nang iwasin tu, joh kuda to. Jeg cara tanduk sampi luana, wé. Ngulah-ngulah pesu jeg makeplos, tan sida ngitung merang kaep, merang ka samping. Mula jelema sing ngelah pangono dika. Satondéné ngraos makemelan bibihé, iwasin malu. Yén pastika sumeken ben cang iwasin mara kemelan bibihé. Ampurayang titiang nunas klewang, Ratu Déwagung. Oh, blakas nunas to. Tar. Titiang. Jadiné gelah makesiab né mara. Antuk napi? Ri sedeng malinggih di puri, rumasa samar saru ben gelah mireng. Jenenga dija ya ada nak magending kéto kayun gelah. Iseng medal ka jaba puri, yé, yé. Néné, Rejuna magending not. Gending apa ya to? Nggih, gendinganipuné gado-gado. Madaging kul, madaging kacang, madaging sambel. Betul. Sing soléh dinga madukan bin kema bin mai. Eh, Tar. Yén aliang gelah di pawanengan, sawatara méh-méhan ada 10 tiban lebih. Adin cening sing taén, ada ngenah tangkil ka puri. Eh, Tur. Uli pidan dija cai nongos? Kadung kedalon ipun ngrereh pakaryan, Dwagung. Ngalih gaé. Inggih, ipun nak sué magenah irika ring Madura, Dwagung. Di Madura? Inggih. Eh, jatiné gelah nawang. Né kabaos Madura, yén juang uli dini Déwa Ratu joh sawat, selat samudra dauh tukad to di Jawa tongosné. Inggih, ring Jawi gumanti. Eh, to di Madura di Jawa cai nongos? Inggih, Ratu Dwagung, sampun 10 tiban titiang irika. Sedeng melah. Jatiné cai pang nawang nah. Uli pidan gelah ngulati, dot nawang paundukan paribasa dura negara. Né kabenehang kas cai ada ngoyong ditu. Ipidan dugasé nongos ditu, yén nuju nang sandikala sanja-sanjana, ada tetujon lakar melali, majalan kema mai, tur maning kacunduk ngajak anak wong Madura, matakon ia, bisa cai nyautin nganggon basa Madura? Biasa niku. Oh, men kéngkén basa Madura? Sekadi Indonesia ngenikayang, di mana tanah diinjak, di sana langit dijunjung. To Indonesia, men yén cara Bali lantas? Ring dija Ibu Pertiwi diinjek, irika langit suun. Nah, dadi kanggo, kanggo. Men kéngkén basa Puniki negara? Basa Madura. Halo, sampean mau tedung? Oh, batung, sampean masih. Cai seretan kijau, cai. Man, apa artinya to? Halo, sampean mau tedung? Tamuling, sampean. Halo, sampean mau tedung, yén ci keneh pules, tamuling sampean. Ujang sing muling pada. Janjeng muling. Nepan iban malu yén sing resep. Mulih ci pules. Muling, mulih ci pules. Oh, do di marga-marga ci pules. Oh, basa Madura. Ready kira sampean dah kaya batek jeleng. Halo, dah kaya batek jeleng sampean, dah kaya batek gemrong. Apa artinya to? Cai jelema macem-macem. Jeneng ciné cara cicing badeng. Ah. Sing kanggo ban ci cicing badeng, ci kanggoang cicing gemrong. Oh, yén cang cicing gemrong, ci bilang bungkam ya. Aduh. Kéné, ngon saja gelah. Bané caluh lemu bibih yang ngraosang basa Madurané. Jenengé ulian biasa to awinan. Halo, elah ngraosang. Eh, tur yén bibih apa basa Madura? Bibih basa Madura wantah colok. Méméh. Colok. Colok. Yén bibihé colok. Yén cunguhé roko. Ujang jeg alusan basa Madura. Matané kopi. Sing kéto. Man? Bibih to nak alus di Madura to colok. Yén paradé pét ada dagang saté lantas saté Madura. Ci sing dadi ngomong, "Mas, tak pinjam colok, Mas." Men? Cek kepus gigin cainé. Adi kéto, adi. Gigin kéto. Artin ci nagih nyilih bibih dagang saténé. Wéh. Oh, pinjam colok to artiné nagih nyilih bibih. Bener. Oh, angkal jog benturo. Men yén pradé lantas ada nyet lakar nyilih colok anggon ngenyitan roko pradé. Oh, men kéngkén patut nyabat, eh. Biasa kemanten niki. Hah? Mas, tak pinjem korék api, Mas. Rauh korék api. Mas, tak pinjem colok, Mas. Kepus giginé. Napi malih ketakénan? Titiang siap. Oh, yén bo kéto gugun cang, bo ci. Jani cang matakon kén ci. Apa ci? Men yén basa Inggrisné kéngkén, bo Jok? Yé, yé, yé. Wé. Cai matakon, to ngudiang nyamané orang ubuan bojog ya. Basa Inggrisné bojogé kéngkén, bo Jok? Oh, doh, doh. Yén ada matakon, tujuané matakon, da kéto misi nuding bojog. Nyata kéngkén matakon. Wau titiang ora cicing badeng nih. Énggal san ngwales. Ngwales idepné kéné. Apa mirip basa Inggrisné bojogé kéto nyata? Nggih. Oh, kéngkén basa Inggrisné bojogé? Liman ciné lepas, kéngkén basa Inggrisé bojogé nengil limoné. Oh, yongang limoé. Oh. Sing dadi anggon nuding. Sing. Oh, men kéngkén basa Inggris bojogé? Wah. Wéh. Bén nyelek-nyelek jelema. Wéh, né jeg sanget san iki anu sentimen. Nah, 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 yén saja mula cai nawang sida ben nyautin to panyakon nyamané apa basa Inggrisé bojog? Bojog basa Inggrisé? Bah, ringan masalahné. Titiang pun biasa crash program. Basa Inggris niki ring kuto titiang. Men? Jak tijau-tijau bahasa Inggris bojog nika. This is lutung. Jangan kedék ci. Bojogé ngajak lutungé nama nyama to. Mak no. Mabet-mabet ngaji lincah bolo dadi. Kéné ba ngaku-ngaku duén. Kondén gemel ba jeg nagih sangkep wala sing nawang. Jeg ngaku bener-bener nyerah da. Dar. Titiang. Cai matakon mara. Mula nyeték matakon tuara nawang artiné apa, mula cai matakon sangkaning nguji ya kéto té malu. Tiang ten ngalih-alihin tak menapi kabisanipuné. Oh. Duaning angkenipun lincah puniki. Nah, yén kéto idepné cai nawang apa bahasa Inggrisné bojogé? Uning mawinan titiang matakon, tawang titiang kenahipuné. Men apa? Kéngkén ya, nah. Yén bahasa Inggrisné bojog, mangké. Ais, tueg ya wéh. Eh, men yén pradé ada bojog selem. Bojog selem? Belék mangké. Eh, men yén ada bojog putih? Mangku. Wéh. Ngudiang kemo laku. Né jelema kurang ajar né. Sing dadi ngraos kéto. Pramada adané. Ayu kita mojar ginawe karna sula. Wah, tan dados mamunyi ngawénin nyakitin kuping. Aris. Da biasang iba ngraos tata ngardi sengsaran keneh timpal keneh anak lén. Tawang mangku to. Mangku sing ada lén mula tuah marupa yang serana. Yén pradé ada nyet cai, pamekas lakar maang paukudan nunggal tekén Ida Sang Hyang Widi. Mapan mangku to, apa buin né kinucap mangku kayangan. Ila-ila dahat gumi né ngardi wekasan pati mati cai di kedituané di dasar kawah ngenut nyanan gebuk gumi bungutnya ajum-ajuman. Yang taruh yang orang mangku kayangan. Tunggang mangku kayangan orang bojog. Mek kena napa merasita titiang. Yadin tuara mangku kayang besekala cai matur ngraosang mara. Tiwang atur titiangé wau. Kéngkén. Bojogé mangké, bojog selem belék mangké, bojog putih mangku, mangkun bojogé Anoman. Wih, cok mesti bobek. Dueg pesan cai ngliukan layah tan petulang cai. Men layah apa metulang? Bodoh. Men ato ya bojog putih mangkun bojogé totonan Anom né. Wéh, nang da kaku da cengeh nah. Sing ada sima, sing ada perah bojogé ngelah mangku caran cai. Yén ngraosang Anoman, jeg Anoman bojog putih pragat bilana. Cuma-cuman. Inggih, mangkin ten sapuniki, Dwagung. Jaga napi punika panjangan Cokor I Déwa. Mawinan ngesengin parekan mangda tangkil napi wénten punika patut baosan. Sayuwakti, durus Palungguh Cokor I Déwa ngruntuhang wecana katiba ring sikian titiang, mangda prasida titiang sumninga, Ratu Dwagung. Cai bentar kéto masih cai bentar. Inggih. Mula tuah parekan sayang gelah cai makarua. Dadi né mawinan gelah nitah cai sing ada lén. Gelah dot, cai pang prasida ngiring pamargin gelah tangkil ring denangé. Mapan, wisrang pangarsan Ida tamengané, gelah pang prasida pedek tangkil di ajeng. Nah, yén paundukan daging bisama, wecana né lakar runtuh tekén gelah né kal katiba tekén paukudan gelah, sing pastika kena bendén, tuawinan. Pang sing ngalan tengai, mawastu mengah Brahmantia kayun Ida. Inggih. Iring gelah tangkil. Menawi bau danda tanda mantri sampun ebek ring paseban. Iring raris sanget. Lenga, lenga. Nggih. Titiang, belin titiang, diatur luir pangabih duéné sami napi minab wénten. Raris. Raris Cokor Déwa ngetélang wecana kanti mangkin. Mumpung sampun titiang jangkep sareng parekan druéné, Ratu Déwa. Menawi wénten sané pakayunan Cokor Déwa. Paman Maka. Buka pangidih gelahé suba. Patuh masih jani kayun gelah. Gelah lakar matetimbangan tekéning Paman Maka Rwa. Apan Paman suba ja nawang. Gelah ngentos linggih Ida I Beli dini. Maka mudraning jagat. Larapan Ida I Beli makelo suba néwata, suba séda, Paman. Apa buin jani putran gelah cening bagus suba duur. Gelah ngidih tekéning pianak gelah. Pang sida i cening ngentos tegak gelah. Kéwala kayang jani masih sing kaisinin pangidih gelah, Paman. Nah, né jani gelah ngidih tekéning Paman Maka Rwa. Uli kéngkén ja ban Paman mautsaha. Pang sida ja putran gelah ngiringang buka titah gelah, Paman. Yan sasapunika kadi baos kadi mangkin, titiang ten sida malih matur ring ajeng Cokor Déwa. Yan ten minab kadi mangkin mangda Ida Yanak, mangda nyawis wecana duéné daging pikayun Cokor Déwa. Kapundut Ida Yanak malih punika yan kamanah. Sapuniki, Ratu Agung. Yéning titiang sampun mawanti-wanti matur ring Ida Yanak, taler durung wénten sané pamuat kayun Ida majeng ring jagat druéné iriki, Ratu. Sané mangkin, nénten becikan Ida Yanak sapisan mangda tangkil sapunapi minab daging pikayunan Ida. Gelah suba ngutus parekané Maka Rwa, kéwala kayang jani kondén ada putran gelah tangkil. Nanti karang, Paman. Ya, sapunika titiang pamit menang Ida Yanak. Mangkin pitelasang pisan kayun Cokor Déwa, sapunapi antuk mangda Ida Yanak gumanti sumanggem ring pakayun. Mamitang lugra matur seseh, Ibu. Duaning pisreng pangarsan Ibu, lamakane titiang prasida wénten tangkil ring ajeng. Menawi ta wénten pacang ngruntun pawecana sarat, patut durus-durus ngandika, Ibu. Déwa salah tampi. Panangane jani, sarat saja, Ibu. Kéwala, kéné. Ibu suba pang kuda-kuda kadén ngadakang peparungan. Ngundukang paundukan déwa kal ngentos tegak Ibu. Kéwala kayang jani masih sing sida bani déwa ngisinin pangidih Ibu. Kéngkén jatiné. Nang tegarang keneh. Da ja i déwa lakar muponing kasukan, keneh padidian. Ingetang, urip Ibu ban Ibu nyilih. Keneh nyén ben mani puan, nadaksara Ibu ngalahin mati. Kal kudiang déwa gumin i déwa dini, pamekas panyak-panyak i déwa ni tan tingangin. Sing kangen i déwa. Lugra titiang, Ratu Déwagung. Mangkin wantah pamutus Cokor Déwa jani arsang ring Ida Anaké Agung. Napi mawinan sapunika? Sampun ping tiga, ping pat titiang ngiring Ida Anaké Lingsir maosang indik kaprabonan Ida riki ring puri. Ratu Déwagung. Puniki patut bobot pikayunin pisan kadi pangarsan Ida Hyang Ratu. Duaning manut sakadi pawecanan Ida, napi malih Ida sampun maraga lingsir, malih istri. Duaning kabaos yén yusa sampun lingsir, satmaka sampun wénten ring pabinan Ida Sang Hyang Kala Mertiyu. Sira uning, dumadak Ida mangda dirga yusa. Yén pradé bénjang wekas raris, nénten prasida Ida kantun kairing antuk titiang sami. Punika mangda wénten sumanggem kayun Cokor I Déwa, mangda wénten gamel Ida antuk Ida Hyang. Matur, matur Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Mamitang lugra, Ibu. Sadurungé titiang ngawit ngaturang jagra winungu, kaping ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura, Ibu. Titiang banget nglungsur kapongoran. Duaning samatra boya wénten manah, titiang pacang purun tiwal tempal ring daging wecanan Ibu. Yan nuruh ring sikian titiang. Menawi Ibu kéto masih paman-paman pada makejang suba nawang. Yén aliang paileh gelahé nglungsur ajah-ajah. Nglaksanain apané madan brahmacarya asrama. Dadi saluiring kapaica di sajeroning pasraman, mula saja sida paripurna ban gelah. Nah, kuala. Tamengané gelah nu marasa, Paman. Nu tekén unduk paukudan wimuda. Belogé kaliwat to awinan rasa sing sida ban gelah nglaksanain. Mas lugra titiang Ratu Déwagung, mangda nénten titiang prasangga, lugra titiang. Yén gumentos mangda gumanti rumasa ring angga wikan Ratu Déwagung. Punika doh pisan. Boya té wénten baos Ida Sang Anaké maraga lingsir. Nyasan-nyasan kebek daging pangaweruh sajeroning angga, sumayan-sayan rumasa tambet ring sajeroning angga. Andina sakadi ipun di pantun, sayan-sayan madaging, sayan nuntuk ipun. Sujatiné napi malih sané angen Cokor I Déwa? Mumpung ring ajeng mangkin, inggih, mangda janten. Kéné jatiné, Paman. Wantah patut, Ratu Déwagung. Napi wénten suksekel ring sajeroning pikayun? Indayang gegalangan mangkin. Majeng ring Ida Anaké Lingsir mangda uning titiang mundut wecanan Cokor Déwa. Sané gumanti banget ajerih titiang ring manah. Ten mangda nénten sangkaning titiang raris ngamurdaning jagat duéné nyakra dala iriki ruk ibu. Asapunapi pamargin Ida Yaji, ibu mangda wénten sapunika manah titiang. Kuala ada sumanggup I Déwa ndogén. Né I Déwa. Né, mirib ada ning kebang I Déwa, I Déwa matur tekén ibu. Galangan. Matur, matur, Cokor Déwa wénten suksekel ring sajeroning pikayun. Apa jatiné kena? Niki, Bu. Yan titiang nguningayang atur, sapaindikan linan Ida Yaji sané sampun lintang boya lawas sampun. Bener. Inggih. Menawi ta Ida sampun marupa uma ring acintya wastu. Limang rahina wengi, titiang polih nyumpenayang angan Ida Ibu. I Déwa matur. Inggih, gelah ngipi, Paman. Napi, napi daging panyumpenan Cokor Déwa? Kéné. Napi kalugra yén pradé titiang ngojah? Tiang sing pang tawang ibu niki. Sapuniki, kéné-kéné, Paman. Kondén gelah prasida ngaturang sungkem. Dadi suba ngriinin Ida ngruntun bisama. Ning, cening bagus pradana putra Déwa, sapunika. Yén mula saking nekeng tuas kayun Déwa lakar ngentos linggih aji. Ngentos linggih ibuné Déwané. Aduh, pangayu bagia aja ning sapunika. Kuala, satondéné yén tuah dadi pangidih aji, lautang tedun I Déwa ka jaba puri. I Déwa pang prasida nyelahang parajana pamekas né ada nongos di panepi siring. Pang sing pocol I Déwa maan pawéwéh di sajeroning pasraman paundukan darma, patut I Déwa nglimbakang di subané sida melah sida antar ban I Déwa. Lautang ben cepok. I Déwa pang prasida nglelana ngumbara désa ning, kéto nyén Paman. Ngungsi tuntungin ukir méga kembar. Mapan ditu ada masimpen pusaka sakti kabinawa. Pusaka lilit suci, selendang sutra kuning to kéto. Yén pradé sida ban I Déwa ngamolihang niscaya ning, I Déwa mandadi sakti tan paingan. Sinembah dening parajana, sinembah dening satru, napi malih kinasihin dening guru. Pan kasukseman pusakané to, Paman. Mula tuah mrastayang sahananing momo angkara, darma weci aji ugig.